Tenente Jenerál Reformadu Lere Anan Timur hateten, relasiona ho kazu deskonfia atuál Asesór Prezidente Repúblika Longuinhos Monteiro rai arma iha nia rezidénsia ne'e krime, tenke hatán justisa tanba ema hotu iha lei nia okos. Eis-Xefe Estadu Maiór das FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Reformadu Lere Anan Timur hato'o kestaun ne'e ba jornalista iha ámbitu selebrasaun serimónia aniversáriu Polísia Militár ba dala 18 iha Kintal Boot, Tersa kalan. Ita funu, ema barak mate, ema barak terus, ohin loron faluk oan di'ak sei iha, i ohin loron ita ne'ebé sei moris, ita sei sente kanek funu nian, tanba ita hakarak ukun an, hakarak liberdade, demokrasia, pás i justisa. Ne'e importante. Ne'e mak foin daudaun PCIC hamutuk ho N2, ho J2, sira konsege hetan materiál funu nian iha ha'u-nia alin Longuinhos nian. Ha'u hanoin katak ida-ne'e justisa ne'e. Ha'u labele fó sala ona ba Longuinhos ou fó loos ba sé, mas ha'u hanoin ita tenke la'o tuir dalan justisa nian. Ita labele fó de'it presaun ba ema ki'ik. Labele justisa ba ema ki'ik de'it. Ami boot sira mós tenke mós hasoru justisa. Tanba ida-ne'e mak hanesan ne'e, maibé ha'u dehan, ha'u agora polítiku, sivíl, iha fatin-fatin ha'u dehan katak eróis sira ne'ebé ke mate ona, sira mak eróis, povu mak eróis. Ita ne'ebé ke sei moris ne'e, ita la'ós erói. Ita dalan sei naruk, sei difisil, dezafiu oioin ne'ebé ke ita sei hasoru. Ita hotu nia hakarak ke ita remata ita-nia vida iha mundu ne'e, ho remata ita-nia profisaun ho susesu ida-ne'e. Nia dehan tinan 24, ema lakon vida no balun terus, tanba ne'e faluk no oan kiak ho kanek, sira hakarak Timor tenke ukun an sai nasaun ida soberanu atu hela pás no justisa ba ema hotu. Nia hatutan órgaun judisiáriu, tribunál tenke funsiona ho justisa ba ema hotu, labele haree ba ema ki'ik no boot, tanba líder sé de'it mak halo sala hasoru justisa, atu hetan verdade ho lia-loos tuir lei haruka. Emerenciana Pinto, Efigénia da Costa, STL News.